Manera lei ta stipulá, AZV tur aña mester entregá nan relato anual na e ministernan konserní. Esaki a tuma lugar awe kaminda ku a duna di konosé sifranan remarkabel pa aña 2013. E resultadonan ku ta keda menshoná ta en komparashon ku sifranan di aña 2012. Si kompará esaki ku e sifranan di aña pasá, esta 2013, pa lokual ta gasto, esaki tin un resultado remarkabel. Si nos wak na e gastonan, kresementu di gastonan kompará ku 2012, nos wak un kresementu hopi, hopi limitá. Nos wak un kresementu di alrededor di 0.5%, ku ta un kresementu hopi limitá. Mester kòrda ku den transkurso di añanan, desde tempu ku AZV a wòrdu introdusí, nos tabata konosí kresementunan, porsentahenan di kresementu di entre, laga nos bisa, 4 te ku 7, 8%. Dus den e sentido ei, e kresementu di 2013 kompará ku 2012 di 0.5% ta unu hopi limitá, hopi moderá. E kambio drástiko aki, segun e direktor, tin di haber ku e maneho ku AZV ta apliká. E kresementu moderá di e gastonan total ta reflehá tambe, òf ta un resultado di e kresementu den e gastonan di e kuido médiko. Pasobra e gastonan total di nos organisashon ta konsistí di e gastonan di e kuido médiko, dus tur e servisionan, hospital, IMSA, spesialista, dòkternan di kas, etc. I nos gastonan pa e operashon di nos organisashon, dus e edifisio, e personal, etc. Si nos elaborá riba esei bai un poko mas den detaye, nos por bisa ku e kresementu di e gastonan di kuido tambe tabata hopi moderá, hopi limitá, alrededor di atrobe 0.5%. Pa loke ta trata gastonan operashonal, esaki ta di 2 aña kaba ku ta konta ku un redukshon. Esaki aña aki a baha ku 1.5%. Si nos resumí e resultadonan mas tantu riba e aspekto finansiero, nos por bisa ku aparentemente den transkurso di aña AZV a logra di hiba un maneho ku ta kondusí na kontrolá mas mihó e gastonan, e kresementu di gastonan, espesialmente e gastonan di e kuido médiko i di e operational cost, di e operashon di e organisashon. Anto, esei ta importante pa enfatisá, pasobra mundialmente e ta asina ku e gastonan di kuido médiko ta subiendo. Esei mundialmente bo por ripará esei, tin di haber ku sierto faktornan, manera e vergrijzing, manera e echo ku poblashonnan ta kresiendo, manera e faktor di teknologia nobo, hopi mes ta wòrdu introdusí sierto teknologia médiko nobo ku tambe ta bai huntu ku un sierto preis, ku ta hasi ku e gastonan di e kuido médiko ta subiendo tur parti di mundu. Loke sí mester remarká ta ku aunke aki na Aruba tambe ta subi, AZV awor por kontrolá esaki mas mihó. Pa Notisia Awe Nochi, ami ta Aishel Simon. E total di aseguradonan inskribí na senso tambe a konosé un kresementu di 2%, aunke ku esaki a subi, e gastonan di AZV a baha, ku ta nifiká ku e gastonan promedio pa kada asegurado tambe a baha.